to enter. Purihin ka, O Diyos. Ikaw ang aking Panginoon, Jesus. Ikaw ang aking Panginoon. Saan man na loob, suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang mananatili kailan pa. Ikaw ang pinagmulan, suliranin man ay dumating, ikaw lamang, O Diyos, ang sasambahin. Panginoon ko, sa'yo lamang. Come on, church! Mananatili
buhay. Sa iyo ang aking buhay. Ito'y gahatag ito ngayon mo kinabuhi. I-surrender. I-surrender na makasing-kasing. Ginoo. Gintatawag ka niya yan na bugto. Surrender your heart. Surrender your life to Him. Waray diri kaya ang Ginoo. Bubulikan ka niya bugto. Sa iyong kamay, aking ibibigay buong buhay. Sa iyo, Diyos, hakayin mo aking mundo nang mapasayo habang panahon. Jesus, sa'yo ang buhay ko, nagtitiwala sa iyo. Papupurihan ka, hawitan ka, buong buhay. Oh, Jesus. Hayaan mong haakayin ka ng Diyos. Hakayin mo saan patungo, sa galak at lungkot, ang tiwala'y sa'yo. Ang buhay ko'y iaalay sa'yo, sa walang hanggan pangako mo. Jesus, sa'yo ang buhay ko, nagtitiwala sa iyo. Papupurihan ka, hawitan ka, oh Diyos. Jesus, sa'yo ang buhay ko, nagtitiwala sa iyo. Papupurihan ka, hawitan ka. Jesus, sa'yo ang buhay ko, nagtitiwala sa iyo. Papupurihan ka, hawitan ka, buong buhay. Jesus, sa'yo magtitiwala, sa'yo lang Panginoon. Pupurihin,
pupurihin ka, pupurihin. Salamat, Jesus. Pupurihin ka, pupurihin, pupurihin, Jesus. Pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka, pupurihin ka. Jesus, sa'yo ang buhay ko. Nagtitiwala sa iyo. Papupurihan ka, haawitan ka. Jesus, sa'yo ang buhay ko. Nagtitiwala sa iyo. Papupurihan ka, haawitan ka. Jesus, sa'yo ang buhay ko. Magtitiwala sa iyo. Papupurihan ka, haawitan ka. Jesus, sa'yo ang buhay ko. Magtitiwala sa papupurihan ka, Jesus. Buong buhay. Dayawan ka, amon buhi nga Ginoo. Hallelujah. Jesus, come on, church. Pupurihin si Yahweh. Hallelujah. Jesus, hallelujah. We praise your holy name, O God. Haimo ang tanan nga himay. Church, let us give. Iklap mo praise sa aton buhi nga Ginoo. Thank you, God. Thank you, Jesus. We expect more of you, God. Yan na Ginoo nga gabi. May you bless everyone, Jesus. May you open every heart, Ginoo nga mamamati yan na. Namon Ginoo ni word, ginme message. Thank you, Jesus. Ikaw, Lord, ang mag-bless Ginoo ang tanan. Especially, Jesus, ang makapot ang word. Oh, God, use her mouth. Nga tanan Ginoo nga iyayayak nung tika nga imo. Hallelujah, Jesus. Amen and amen. Ikaw ang mapataas sa amon mga kinabuhi. We glorify you, O Lord. Jesus. Jesus. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Panginoong Diyos, aming Ama, maraming salamat po na kami ay iyong pinagtipon-tipon
sa lugar na ito. Panginoon, sa kabila po ng mga kaguluhan at mga masamang nangyayari sa mundo, O Diyos, kami ay iyong dinadala sa iyong banal na presensya, Panginoon. Lord, we acknowledge your presence tonight. Maaram kami, O Diyos, nga kung waray ka, haaman kinabuhi. Waray kami kaya himuon, Panginoon. Open your words tonight, Panginoon. We ask the Holy Spirit to move in this place, God. Mangusap ka sa bawat puso na naririto, Panginoon. Hayaan mo po na ang mga salita na aming bibitiwan ang maging gabay upang malaman namin ang katotohanan, Panginoon. Jesus, we come alive in our hearts tonight. Thank you dahil mahanap namin ang kapahingahan sa iyong presensya, Panginoon. Siyasatin mo ang aming mga puso, Panginoon. Bigyan mo kami ng kapayapaan, O Diyos. At ito po ang aming dalangin, Panginoon. Tanggalin mo ang anumang bagay, Panginoon, na nakakahadlang sa amin na lumapit sa iyong presensya, Panginoon. Kung may the pride, kung may the fear, haaman mga kasing-kasing yan, Lord God. We declare in Jesus' name to remove every distractions, Panginoon. And help us receive your word with humility and faith, Panginoon. Transform us tonight, Lord God. Help us to repent, to believe, and to obey God, and to take time to be still in your presence, Ginoo. We surrender this moment to you, God. And we invite you, Holy Spirit, to speak powerfully and personally to every heart in this place, Panginoon. All glory and honor and praise belong to you alone. In Jesus' name we pray. Amen. Mga bugto, sige, alayon po kita pagkalingkod. Ayan. Parahan mga ato atras, damo pa po ang vacant chairs nga di half front. Ayan. Sige, welcome po kamo. Ngan pwede po kamo nga diluming ko the front. Ayan. So, we welcome also for those who are watching us live. Ayan, pwede po kamo mag-comment. Yan nga, ready na an akon heart. Mga bugto, ready na ba niyo heart tonight? Okay, amen. Natuod ako nga ready na kita tanan, hano? Natuod ako nga aadi kita yan na kay Lord mismo. May daig papangusap haatan yan na nga kagabihan na. So to start, mga bugto, I know that we are all aware kung ano ang mga nangyayari na hakalibutan. Ano? So, waray pa. Okay. Maaram ako nga ngatanan kita, maaaram kung ano ang mga nangyayari. Ano, just yesterday, or kasangkol, yesterday, ano, nakaranas kita hinbagyo. Pero waray kita masyado umabat nga dihakat balogan. Praise God, ano. Grabe ang protection ni Lord. Pero mga bugto, maaram ako nga maaram liwat kamo kung ano talaga ang mga nangyari ha mga lugar nga ginsalantahan bagyo. Ano. So, ha mga nangyayari today, ha mga nangyayari today, ano, maaram kita sunod-sunod din eh. Ano, sunod-sunod din eh, waray pa katatapos ang 2025, kadadamo na nangyari. Grabe nga mga linog, nagkarurubaan mga structures, ang mga balay, grabe nga mga baha, grabe ha, iba-iba na nga lugar, may mga nangyayari. Mga sunog, diri kita maaram kung ano pa it mga masunod. Ano, so kung mapapansin niyo, mga bugto, ano, everywhere we turn, there is noise, fear, and exhaustion. Kung nag-i-scroll ka mo hiti yung mga Facebook, ano, ambot kun parehas kita nafe-feel, nakakapanluya. Nanluluya ba ka mo yung mga nakikita?
Mga nanay nga karga-kargan ira mga anak, kaigbawhan bubong. Praying for their safety. Ngan bahala nala diri ra safe, basan ira anak, masave. Grabe So, I do not know mga bugto, pero maaram ako nga grabe ka mabugat ang gindadara-dara na han mga tao nga naapektuhan han iba-iba nga kalamidad. Mga narubaan himbalay, mga nawarayan hin loved ones, mga namatayan. Ngan if there is one thing nga igaya kanya na hit mga Pilipino, mga tao ha Pilipinas nga nakaka-experience ni maaram ako nga ira ginyaya kanya na pagod na ako. Pagod na akong lumaban. Ngan diri laini para hadton mga nabahaan, nasunugan, nalinugan, tanan kita. Ha mga nagtratrabaho yan na, bisan ha mga estudyante nga nakukulaan ha eskwelahan Kung may daman usa nga butang nga pipilion mo yan nga gabi, maaram ako nga imo igayakan, masering ka. I just wanna rest. Naagri ka mo? Hino nga diyan goola trabaho. Oy, waray, usala. Wala. Sana all. Hi ako gool. Maaram ako ka muliwat, naawad lakam. Hino nga diyan nagugool na ka eskwelahan. Hala, be honest, gadla kita. Ayan. So, siguro diri man niyo maamin yan na naawad ka mo pag-alsa niyo kamot, pero maaram ako, ngangatanan kita, nakakaabat hin kagulanan. Ngayon, usalan aton gusto, kapag naaabat ta iton, karuyag la naton hin rest. Mga bugto, pag naguguol ba ka mo, ano ba nga klase han rest ang iyogin bibiling? Katurog? Laag? Kape? Or damo nito may mga tao nga karuyag la talagahin katurog. Our kind of rest. Mga kulang sa tulog. Asya may naniyo gusto nga rest. Pagkat kauupay man yan maharuhagkot. Maupay magkirumpot. May mga tao nga asya nanira gusto. Our kind of rest. Katurog lang. Tulog lang sapat na. Ay, iba talaga May mga tao naman nga nakaka-find hirain rest kapag nag-travel. Ayan, iba talaga, wari na Ayan, kapag nag-travel, kapag aadtoirahan nature, nasa rin kapanganihira, nature may peace. Kapag kausahirahan nature, nakakaabat hira hin rest. May mga tao naman nga gusto lang kumato coffee shop, mag-take time, or damo ito, damo nga klasihan rest an pwede himuon hantawo. But you know what, mga bugto, when we are exhausted physically, emotionally, and spiritually, sometimes sleep is not enough. It is not just our bodies that are tired. Dirilan aton mga lawas ang nagugulan. It is our hearts and souls. Ang aton mga huna-huna, ang aton mga kasing-kasing pagal na. Iba-iba nga sitwasyon, Bugto, pwede ka magkinaturog all day, pero diri mo talaga maabat sa nga rest. Hino nga din naka-experience nga nagkinaturog la bugos nga adlaw tapos pag mata maguol lagihap. Kumbaga, mas nagulan ka pa pag kinaturog. Ampot nagugulan ka pag kinaturog? Ako nagugulan ako kay masakit ha ulo, masakit ha lawas, So, pero dahil liwat, gusto ko magkinaturog. Pero you know what? Sometimes, no matter gaano kaiha ka magkinaturog, guol ka lagi hapon, That is why our passage tonight will teach us how to have a real rest in this restless world. Our theme is entitled tonight, Rest in the Restless World, a rest we all need. Ayan. Di na natin mabibilingan, Book of Hebrews, chapter 4, verses 1 to 7. Kung may da ka mo Bible nga da, i-invite ko ang nga tanan to open your Bible in the Book of Hebrews, chapter 4, verses 1 to 7. Ang mga waray naman, durungan kita pagbasa na adi screen. Basahan natin ang word ni Lord. Ayan. Verses 1 to 2.
God's promise of entering His rest still stands. So we ought to tremble with fear that some of you might fail to experience it. For this good news that God has prepared this rest has been announced to us just as it was to them. But it did them no good because they didn't share the faith of those who listened to God. Verse 3, for only we who believe can enter His rest. As for the others, God said, in my anger, I took an oath. They will never enter my place of rest, even though this rest has been ready since He made the world. Verse 4 to 5, we know it is ready because of the place in the scriptures where it mentions the seventh day. On the seventh day, God rested from all His work. But in the other passage, God said, they will never enter my place of rest. Verse 6, so God's rest is there for people to enter. But those who first heard the good news failed to enter because they disobeyed God. Verse 7, so God set another time for entering His rest, and that time is today. God announced this through David much later in the words already quoted. Today, when you hear His voice, don't harden your heart. And blessed be the reading of the word. Mga kabugtuan, nayakan kita kanina, maski gaano kita magkinaturog, magtrinavel, magkinapi, sometimes diriya enough para makag-rest talaga. So, kung magpapakiana kita, kay nga tanan man kita nakakaabatin kagulanan, haiba-iba la nga klase, ngayon haiba-iba la nga sitwasyon. May mga naguguol na hit problema, may mga guol na hit mabugat nga trabaho, may mga naguguol liwat pag inintindi hit iba nga tao, may naguguol na hit irarelasyon, nasuko na, may naguguol na liwat magpinakabuhi. Ginis ko ila, damo lang nga reason na nakakagula aton. Pero ano ba talaga ang real nga rest? Paano ba ini naton mararanasan? Kay diri man enough an katurog, diri man liwat enough an travel, diri man enough liwat an damo nimo kwarta, diri liwat enough nga mahusay ka. Pag mahusay ka, diri man gyud nakakahatag hin rest. So ano ba talaga ang gintutudloha aton han Bible about rest? Let's get to know Let's focus on these 4 letters. How to have rest in this restless world. Okay. An aton kalibutan, diri hiya nagpapahinga. An oras, diri hiya na-stop. Ang trabaho, diri nauubos. Restless na naton kalibutan. So let's focus on these 4 letters nga pag-irestoryahan naton. R represents repent and return to God. E, experience God's presence and peace. And S, stop disobeying and start trusting. T, take time to be still in His presence. Mga bugto, asya ko no ini, an pamaagi para magkamay-ada kita rest. Let's try to discover kung ano ang ginyayakanhan aton passage para mahimo ta ini ngahin maakwarta iton nga rest nga aton gindi-desire tanan. We have here haaton chapter let's start ano ang gintutuddo haaton hini nga passage about repenting and returning to God. Haaton verse nayakan nga verse 1. God's promise of entering His rest still stands. So we ought to tremble with fear that some of you might fail to experience it. Ano inididi ang gini-erestoryahan? To give us a short background, hini nga aton passage tonight. Ini nga passage, nagtutalk ini about han mga Israelite people nga nagwander ha wilderness. Kung babasahon niyo an mga previous verses ini, nagtutalk ini didihipol about being careful nga diri mag-drift away hasin.
nga diri mag-disobey nga dakan Lord, especially mga nakabati na han word of God, nakabati na han news, han katalwasan. So, ang giniistoryahan ni didihano, mga Israelite people nga nagwander ha wilderness. Kay maaram kita nga ang mga Israelites na enslave hira ha Egypt for how many years? Tapos, nag-promise sa ira hi Lord, nga tatalwason hira, dadadon hira ha, promised land. Ang naglid hira ha ira hinuman? Hi Moses. Okay, ang naglid ha ira, hi Moses. So, ang nangyari gintagan hira ni Lord, hin katalwasan, han slavery, nahigawa sira ha Egypt. Pero ang nangyari, because of their disobedience and unbelief, waray hira makakaabot ha promised land. Nag-iiniya hira ha wilderness. Ini nga rest nga gintutukoy nga gin-promise ini ni Lord ha iya chosen people. Nga nasa rin hiya, ang mga Israelite slave hira ha Egypt. Ang promise ni Lord nasa rin, tatalwason ko kamo, dadadon ko kamo ha promised land para magkamayada kamo kapahingahan. Hinodidiit nakaka-experience nga enslaved hiya. Ito nga suruguon ka. Bagat waray ka choice. Kung susuguon ka, waray ka choice. Maski nahingaturog ka, maski guol ka na, kailangan mo lagyap sumugot. Di ba maguol? So, Lord, naabat ito niyo nga kukuri kapag slave ka. Ang karuyag ni Lord, maset free ka, ha, slavery. So, ano iya promise ng mga Israelite people? Dadadon ko kamo ha promised land. Kaya promised land, magkakamay-ada kamo rest. Kaya ha promised land kasi, free ka mo, himuon ang iyong mga gusto for as long as ako ang naglo-glorify as your God. Asya ito ng promise ni Lord. Pero ano nangyari? Waray kuno ito nira ka-experience. For 40 years, nagwander hira ha wilderness, not being able to enter the land of promise. Maaram pa kamo, ang mga gintalwas ni Lord ha Egypt, ang mga ginupod ni Moses, including Moses, waray hira makasulod na promised land. Hino man na nakasulod? The new generation. Ano man ang nangyari, hini nga mga people nga gintalwas sa Egypt, namatay hira ha wilderness. They weren't able to enter the land of promise. Kay tungod ba kay waray ni Lord tumanaan nga promise? Di ba nag-promise si Lord nga dadadon ko ka mga promised land? Waray ba hira maka-enter han promised land tungod kay waray tumana ni Lord niya promise? Diri mga bugto. God is faithful. Waray hira maka-enter because they wander away. Gusto nira hiniba nga pamaagi. And this is the same thing nga nangyayari today. Lord, may daha aton promise. Lord, may daha imo promise, pero diri mo pa nararanasan iton nga promise, diri ka nakaka-enter han imo promised land, maybe because you are wandering away. And this is the question that we need to ask ourselves tonight. Ask yourself, bugto, are you resting or wandering? Nagre-rest ka ba ha promise ni Lord? Or nag-iiniba-iba ka? Or may da ka iba nga gusto? May gusto ka iba, may da ka gusto nga himuon nga iba. Kaya diri ka na na-trust ito nga promise ni Lord. Diri ka na na-rest ha presence ni Lord. Kay may iba ka na ngaging kakadtuan. Diri ka na nakakapag time alone. Kay may da ka iba nga ginuupdan. Ay. Mga bugto, when we are wandering away, ibig sabihin wandering, may ka iba nga ginihimo. Diri mo ginihimo ang mga buta nga ginpapahimo haimo ni Lord. May ka pa, iba nga ginihinimo, nga diri mo man dapat ginihimo. That is what we mean when we say wandering away. Kaya ka nagugulan because you are not resting. Di ba? May nakakaruyag nga himo na iba. Ngan maaram ka mo mga bugto. The reason why napapagal kita, because Lord,
may dahiyagin haaton nga ta, nga enough naton himuon. May dahi Lord ginhatag haaton na burahaton, nga saktulaan strength nga may dakita, ngayon oras nga may dakita. Ano man na natin ginihimo? Nagdadagdag kita. Kaya dirigin kakayahan aton time, dirigin kakayahan aton resources. Ang nangyayari, napapagal kita ha mga butang nga diri nagka-count nga dakan Lord. And this is the reason why there are a lot of Christians mga bugto nga maiha na nga dakan Lord. Pero up until now, diri nakaka-find hin peace nga dakan Lord. May mga Kristiyano nga nasimba pirmi, na-attendan cell group, na-attendan Bible study, pero up until now, waray peace haiya kasing-kasing. Why bugto? Are you resting in God's words? Or are you wandering away? This is a call for us mga bugto. The world is suffering today because we wander away. Kay ano nagsasuffer kita hini nga mga kalamidad? Kay ang Dios maaram nga ang mga tao iba na itira mga ginihinimo. And there is a call for repentance. There is a call for repentance mga bugto. Bugto, He Lord, gintatawag kaniya to find rest and peace in His presence. Pero hanggat karuyag mo mag-dwell nga hiton nga kasalanan, you will never enter unto God's rest. Waray kapahingahan hanggat gusto naton mag-remain ha kasalanan mga kabugtuan. The world is suffering today because of sin. Nothing else. Waray iba nga reason kung kay ano nagsasuffer it tao. Tungod han kasalanan, nakakaapat kita, hinkasakitan. What is happening today? It's a wake-up call. Nga ang kalibutan, diri kaya maghatag haaton, hinkasiguraduhan. Nga ang kalibutan, diri kaya maghatag haaton, hinkapayapaan. Nakita niyo ang nangyari? Gaano ka man kayaman, gaano man kadamuhan imo sa sakyan, pwede lunuron. Pwede wadun. Pwede mawara haaton nga tanan, including our loved ones. Why bugto? Tungod ba kay ang Dios diri merciful? Tungod ba kay ang Dios diri loving? No. Because we chose to wander away. Ayaw natin sa kung saan mapayapa. Gusto natin sa kung saan masaya pero nakakapahamak. Hallelujah, bugto. Unless we repent, we will never have rest. Kaya mga bugto, kung may naman didiha aton, nagbibinalik-balik ka Egypt. Nagwawander away ha wilderness. Diri makalet go, diri makabuhi. Hiton nga kasalanan nga nagpapasuffer haaton, you will never find rest. Kada gabi, waray peace and imo mind. Kay ano mga bugto? We see so much chaos in our nation today. Damot nangyayari, nakikitaan mo damuan na bahaan, damuan na linugan, damuan na sunugan. Pero maaram ba ka mga bugto? Ano ang ungod nga chaotic ora-ora? Sometimes, it's not around us. Sometimes, it's inside us. Hallelujah mga bugto.
Kapag nagkakamayada linog, diri laan iyo balay an nasishaken. Nasishaken an imo faith. Nasishaken an aton mga kasing-kasing. Kay ano man, kay diri kita, sigurado kung makain kita. Kapag nagkakamayada bagyo, it's more than the wind, the heavy rain. Sometimes, an aton hunahuna ang ginbabagyo. Hin problema, hin mga worries, hin mga concern, hin nga kalibutan. Han mga butang nga aton gingkakaptan. Nga mga butang nga diri naton mabuliwan. You see mga bugto, sometimes maaram baka mo kung ano ang pinakamasamok, ano ang pinakamagulo. What's inside our hearts? Hanggat may da pride, hanggat diri naton kaya magpasaylo, your heart is chaotic. Maski ka pa aadto ha pinaka-peaceful nga hotel, ha pinaka-peaceful nga lugar, hanggat may pride nimo kasing-kasing nga diri mo kaya buliwan, you will never find rest. Hanggat may da unforgiveness, may da anger, may da kaipa, hanggat may da disobedience sa aton mga kasing-kasing mga bugto, maski kita hahain, maski ano it may da kita, we will never find rest. So you see mga bugto, ano? Nakikita natin what's happening around the world today. Nakikita natin gaano ka masamok yan nahit kalibutan. Pero maybe, it's time to realize ano, kung ano ba talaga ang ungod nga masamok. Ang mga butang nga nangyayari hapaligid nimo or ang mga butang nga nangyayari hasakob nimo. Pag mangyari ini haaton, kapag kitaan makaranas, may da pa ba didiha aton, kaya la kumaturog? Sige Lord, sa rin panganin ni Sisang Rika, ginsusunog na ni Irabalay, pero kumaturog hiya. What a peace it is. What a rest it is. Kapag may nabalitaan ka nga may tiabot nga bagyo, or kapag nakaranas ka ang pinakamakusog nga lindol, may dalabaghihap makakayakan na aton nga di, Lord, I trust you. Lord, my heart is at peace in you. Mga bugto, God is calling His people to return to Him. Repent and return to God. Tama na. Ano? Yaknan imo sapit, tama na. Tama na kita. Diri na nati kaupay it kalibutan. Tama na kita hini nga kasalanan. Tama na kita hini pag hinabol-habol ang tao nga diri kita gimpapahalagahan. Ano? Tama na kita hini nga mga vices, nga mga bisyo nga diri nakakapaupayaan. Tama na. Ginlulunop na ang kalibutan. Hallelujah, Lord. Tama na. Repent and return to God, bugto. You want some rest? You want some peace? Repent and return to God. Nayakan ni Lord has 2 Chronicles chapter 7 verse 14. Then if my people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and will forgive their sins and restore their land. What a promise. Let us repent and return to God, mga bugtohan. Next, we need, kapag willing ka na mag-repent, and return to God, mga bugto, expect to experience God's presence and peace. Nayakanhap chapter verse 4.
For only we who believe can enter His rest. Hirahinula ko noon makaka-enter han rest? For those who believe, mga bugto. When you believe and trust God, you begin to experience His presence and peace. Yes. Even in the middle of calamities, you will experience calm, knowing that God is in control. Kapag maaram ka, natuod ka, nga Lord, and in control hantanan, makakakaturog ka hagabi. Ano? Kapag natuod kita, kailangan natin mag-believe. Ano? Kailangan natin tumuod. Why? Because lack of faith hinders us from entering God's rest. Maram ba ka mo mga bugto, ano ang mga nangyari ha Israelites sa nakatunahira ha wilderness? Katapos la nira, talwa sa ha Egypt ha, take note, naka-experience sira han one of the greatest miracle nga nangyari ha kalibutan. Ano man ito nga miracle? Gin-part ni Lord ang Red Sea. Bumuka ang dagat. May nabalitaan na ba kamo yan nga bumuka ang dagat? Waray pa history. Di ba? Only the parting of the Red Sea ay nangyari nga bumuka ang dagat. It was one of the greatest miracle nga gin-perform ni Lord. Na-witness ito nira nga umagira. Natunga ang dagat para ira. Pero maaram ba kamo kung anan ira ginyakan? Numbers chapter 14 verses 1 to 4. Ayan. Mga bugto, nakadinay ni hira ha wilderness, naka-experience lahira hinguti nga problema ha wilderness. Maram ba kamo kung ano nirayakan, nayakan hirakan Moses. That night, all the members of the community raised their voices and wept aloud. All the Israelites grumbled against Moses and Aaron. And the whole assembly said to them, if only we had died in Egypt or in this wilderness, why is the Lord bringing us to this land only to let us fall by the sword? Our wives and children will be taken as plunder. Wouldn't it be better for us to go back to Egypt? And they said to each other, we should choose a leader and go back to Egypt. Hallelujah mga bugto. Grabe nga unbelief nga mga Israelite people. Ano? Kamatigahit ira ulo. Naka-experience irahin greatest miracle, tas magre-reklamo. Maram ba kamo irayakan? Gabay na lang kami namatay ha Egypt. Baga-baga leton hin sumering. Bahala na lang mamatay nga slave. Diri namon gusto, hininga katalwasan kay nakukurian kami. Mga bugto, kapag diri mo kaya tumuod, hininga promise nga ginandam ni Lord ha imo, gintagang ka ni Lord hin promise. Naka-experience kayong guti nga problema, ano man na mo ginhimo? Bumalik ka kalibutan. Na ano man, ayakan, diri na ako ito nga mga ngalaga na Ginoo kay kamakuri man nga yan. Kinahanglan mo mag-inattend in service, kinahanglan mo mag-devotion, kinahanglan mo magbinasa Bible, kamaguol, kinahanglan ko mag-inattend cell group, maupay pa nga di kay, diri ako required. No? Maupay pa nga di kay makaturog ako kung gusto ko kumaturog. Maupay pa nga di kay nakakaupod ako hit party. Ano? Gabay na lang ako, mamatay nga to. Kay makuri man ito naging kakatuan. Grabe mga bugto. Karuyag na lang nira mamatay ha Egypt. Samantala gintataga ni Rahin katalwasan. Nasiring pagod nira. Pagbiling kita hin leader, nga maglilid ha aton pabalik. Hallelujah mga bugto. Gintagan hin leader ni Lord nga diha church para may magga-guide. Namilinghin magga-guide ha iya pabalik. Naguhulat lang nga yan hiyayak nun nga. Tara, ay lanay kita pag sinimpayan na, nga tulanay kita. Siya lang nga yan ang ginuhulat, ano. Waray lang may naglilid. Karuyag na talaga bumalik. Hallelujah. Waray hiton nga di, waray. Waray hiton nga di. Mga bugto, ang tawo nga waray faith, malak sila mawara. Kay ano, nasiring hi Lord, may dako promise sa imo, Jeremiah 29:11, good future.
Tapos, nawarayan allowance. Nawarayan allowance sa eskwelahan. Nasiring na, Lord, ungod ba yun nga good future? Bagat diri naman iniungod. Maupaypahan, direk kayong nakilala, kay direk na mamarayan allowance. Grabe ay no. Malak sila. Nabalik kita dayon ha Egypt. Kapag waray ka faith, nag-promise si Lord ha imo, nga gin-prepare niya ang right person para ha imo. Nasing hi Lord, ayaw anay hiton nga relasyon, kay diri iton makakaupay ha imo. Do not worry, because I have prepared someone for you. Sige Lord. Tapos, nakaabatin kalungkutan. Namiss. May namimiss. Halaka kay nangahalimutan promise ni Lord. Nayakan, Lord, bangin hiya talaga ani mo gin promise. Ay, ano man gini mo? Bumalik ka Egypt. Ano? Nag-chat otro. Charot la. Mga bugto. Kapag may ginbuliwan ha imo hi Lord nga promise, believe and enter that promised land. Ayaw na paglingi. Ayaw na pagbalik, harani ka na ha promised land. Bumalik ka pa. Ang mangyayari, makaka-experience ka na naman nga din kasakitan, hingkagulanan, ano man ang may nanabo. Mag-pray ka na naman kan Lord. Lord, bring me to promised land. Kaya lang, tumalikod ka na, harayo, mabaktas ka na naman in another nga harayo. Ano? You will wander away in the wilderness. Mga bugto, nothing beats a man who has a strong faith. Waray makakapirdi hatawo nga makusugan pagtuo. May experience mo and promise kapag tumuod ka. Kaptiton nga promise. Kaptiton. Ayaw pagyakan nga mabalik ako. Sometimes, kapag diri naton na find and comfort nga dakan Lord, ginbibiling ta and comfort hakalibutan. Diri ito. Maubay, ano? Yak na ni mo sa pit, believe and have peace. Believe and have peace. Oo, tuura ngahin be peaceful nga maabot gihap iton. All that you need to do is to believe. Kapag tumuod ka, you will experience God's presence and peace. Ngahin mga bugto, when you believe, kung natuod ka na yan na, stop disobeying and start trusting. Kapag na-believe, na-obey. Kapag nagdi-disobey ka pa, ibig sabihin, kulang pa iton nga imo faith. Kay an aton faith, an siya iton, an nagkukos sa aton to persevere, to endure, and to persist. Mga bugto, kung may faith kita, nakakayanan ta mag-endure. Nakakayanan ta mag-persist. Nakakayanan ta mag-persevere. Maaram ba ka mo kung kay ano waray maka-enter ang mga Israelites sa promised land? Dito didiha aton verse. So God's rest is there for people to enter. But those who first heard this good news failed to enter because they disobeyed God. Haira una ginhatagan promise. Nag-fail hera nga makarautan iton. Kay ano? They disobeyed God. Mga bugto, maaram ba ka mo? Disobedience always leads to restlessness. Hanggat nagdi-disobey kita, magugulan kita. Kaya dapat ang mga Kristiyano nga obedient nga dakan Lord, diri mo makikita hairaan kapagalan. I'm not saying nga bawal na kita magulan. Ano? I'm not saying nga bawal na. Bawal na sumering. Kaguol naman. What I am saying is, gool pero masaya.
Goal pero satisfied. Goal pero fulfilled. Goal pero victorious. Goal pero matawa-tawa. Ang Kristiyano nga masinugtanon ha Ginoo, empowered. Empowered. Makikitaan mo nala, kadadamot iya ganap pa life, pero present lagi hap. Kadadamot iya ganap pa life, pagkikita mo natawa lagi hap. Kaya maaram na kamo yan at sign, hitawo nga, nagdi-disobey. Permi? Permi aringit kay gool. Ano? Ambot, basta, para akon, ang Kristiyano, nga, waray peace, waray kalipay, nagugulan na hit mga butang para Ginoo. Big sabihin, there is something nga gimpapahimo ni Lord nga hindi gino-obey. Kaya, gimpapakianhan mo, okay kala. Ambot, basta nagugulan na talaga ako yun nga life. Praise God because you are alive. Na ano yung Solomon? Better is a living dog than a dead lion. Ibig sabihin, it's a privilege nga buhi ka. Ngan kun aada ka, how will ni Lord, dapat malipayon kita no matter the situation is. Kaya adun may mga obedient heart, may da always sira peace. Kaya siring panganin ni Pastor malak sila ma-identify it mga Kristiyano nga may sakit. May sakit heart. Ambot, malak sila. Kaya permi guol. Nadiri na pagsimba kay guol. Hala. Nadiri na pag-attend ng cell group kay guol. Hala. Waray maka-find hin rest nga da haginoo. Mga bugto, hanggat diri ka nasugot kan Lord, you will never have peace. May ginsusugo yan na haimoy Lord? May gini-speak yan na haimoy Lord? May dahil Lord gimpapahaimo haimo? May dahil Lord gimpapa-stop haimo himoon? Or may dahil Lord ginyayakan haimo? Nga dapat ginsusunod mo. Pero diri mo ginsusunod, maaram ako bugto. Diri kaya na peaceful. Ikaw la ang labi nga maaram. Kay you will never find rest. Pero there is a promise, mga bugto. In Isaiah chapter 1 verse 9-10, nasari nga di, if you are willing and obedient, you will eat the good things of the land. Mga bugto, may dahat to kami conversation, hanakon husband, one time. Maram ba ka mo that I have this kind of fear, darkness? Diri ako maaram kon phobia hiya. Diri ako maaram kon trauma hiya. Basta I have this kind of fear, darkness. Maram ba ka mo kung ano't nangyayari kapag masirom, kapag waray light? Diri ako nakakahinga. Diri ito nga nag-i-inartila ako. Literally, diri ako nakakahinga. Ngan diri, up until now, diri ko ito makadiscover. I don't know, it's kind of phobia siguro, dark, Maram pa ka mo kung ano niya ka na akon, hanakon asawa, nasinghiya. Diri ka pwede mahingad to ha impyerno. Diri ka pwede mahingad to ha impyerno. Yes! Kaya mas lalo ko, nga gindadaw pa na akon kalugaringon na ginukay na siya ako, Lord, dark nga to. Diri ako nga to, makakahinga. Mga bugto, you know what? Diri mo ini may experience hanggat diri ka nag-uubay. Kapag haimo single season, diri mo na uubay, Lord. Diri ka nakaka-find in satisfaction. Maski ka mag-asawa, ngahin mag-anak, you will never find that satisfaction.
In every season, there is a promise. And if you're willing and obedient to God, you will eat the good things of that land. Kunhain ka nga season niya na, you will eat the good things of that land. Kaya dapat nga yan, in every season, nafa-find naton ang satisfaction naton nga dakan Lord. Nafa-find naton ang aton reason to continue nga dakan Lord. Tungod kay nahadlok ako it dark, nasing Lord, there is gnashing and there is weeping and gnashing of teeth sa darkness. Diri ko ito karuyag may experience. Kaya ano man na akong ginihimo, gindadaop ko na akong kalugaringon nga dakan Lord. Why? Because I want to claim this promise. Nasing niya usa nga promise, come to me, all of you who are weary and burdened, and I will give you rest. This is a promise. Han mga nag-obey, ngayon ang mga willing mag-obey nga dakan Lord. Adton mga magugulan, you will receive rest. There is one thing nga dapat naton himuon to find this rest. Take time to be still in His presence. Mga bugto, in verse 7, nayakan nga di. So God set another time for entering His rest, and that time is today. Ang mga Israelite people, hiraan una nga nakareceivehan promise, waray ito nira kakarawat. Gin-promise adto ni Lord. Nasiringan aton verse 1 kanina, ini nga promise, available gihapon hiya, yana. Para kanino? Para hadton mga matuod. Ngahin, naghatag hi Lord hin time kung sano ito naton makakarawat nga rest. Maaram ba kamo mga bugto? Nga there has been an argument. May da mga nakikipag-argue. Nasiring hira. Dapat kuno ang Sabbath day ha Saturday. Kay nagtitikang an week Sunday. Ha ikapito ka adlaw nagrest hi Lord. So dapat ang Sabbath day ha ikapito ka adlaw. May din naman nasiring nga dapat Sunday. Kay nagtitika nga naton labor, Monday. Di ba? Nagtitika nga naton trabaho, Monday. So na-rest kita, ha ika-7th day, Sunday. May mga arguments according kung ano nga adlaw ba talaga ang Sabbath day. But you know what mga bugto? Ano yan na ang ginre-reveal ha aton? So meron nga ni kita nga Sabbath day, it is a time of rest. Pero diri ini rest nga pahuway kay guol ka. When God created the world, nagrest hiya ha ika-7th day, diri tungod kay guol hi Lord hapag hinimohan kalibutan. God rested not because He was exhausted, but because the work has been completed. Ibig sabihin, nagrest hi Lord kay na-satisfied hiya han iya ginhimo. It was a rest of satisfaction and not a rest of exhaustion. Nagigets ako niyo mga bugto? Ang rest nga yan, diri hiya pahuway kay nagulan ka, pahuway kay na-accomplished mo. Kay fulfilled ka, kay satisfied ka, nagkakamay-ada ka, rest. Kaya pala, diri kita nakaka-find hin rest, kay diri kita nakakaabat hin satisfaction hit aton mga ginihimo. Diri kita nakakaabat hin fulfillment hit aton mga ginihimo. Nag-ineskwelahon ka, nag-master's degree ka, nag-doctorate degree ka, up until now, goal ka. Kay graduate ka hiton nga mga diplomas, pero diri ka satisfied. Diri ka fulfilled. Nagpipinayaman ka, nagtitrinabaho ka, diri ka na napahuway, diri ka na narest bisan Sunday. Kay akala nimo, kapag damo imo kwarta, mas makakapahuway ka, kay makakapalit kahin mas maupay nga sofa. But still, you are not satisfied. You are not fulfilled. There is no sense of fulfillment.
hanggat ngayan, diri naton ginihimo ang mga butang nga nagmamatter nga daan, Lord, we will never find the satisfaction that we are looking for. Ito, ang ibig sabihin ni Lord, honor my Sabbath, honor my day of rest, aniya karuyag singon, diri hiyanayakan, simbaha Domingo, kay guol ka hapag trinabaho. No! Ano ang gusto ni Lord? The kind of rest that God really offers is Himself. Nagigets ako niyo bugto. Ang rest nga yan, diri rest. Kay guol ka, makaturog ka. Kaya pala, bugos nga daw ka kumaturog, wari ka, makaabathin ka pahingahan. Why? Because unrest, maaabat la naton the moment nga nasatisfy kita. Ngan maaram ba kamo kung ano ito nga butang nga nakakasatisfy? Waray iba, kundi ang presensyahan Ginoo. Say amen! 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 Yes, mga bugto. Apart from God, we are nothing. Apart from God, waray rest. Kay unrest nga yan, it's a rest of satisfaction. It's a rest of completion, of fulfillment, not a rest of exhaustion. Kaya nga yan ang sugo ni Lord, i-honor ang iya Sabbath, ibig sabihin, find His presence. Kaya pala nakadikaha church, kay para makig-communion kan Lord, kay asya nga yan init rest. Kay ano? Fulfilled kita hanbugos nga week nga aton mga ginhini mo. It was fulfilling. Lord, nagtrinabaho ako. I have this sense of fulfillment. That is why I will rest in your presence because it is satisfying. Kaya, ano ang ginyayakan ni Lord about Sabbath? Praise God. Naya ka na natin passage mga bugto. Anay, nag-una. Naya ka na natin passage mga bugto. Rest is more than physical. It's a spiritual renewal and peace. Ano man ang ginyaya ka natin ng passage? San o ang time and rest? Naya ka nga di. God set another time for entering His rest, and that time is today. Therefore, diri kita naguhulat, next Sunday, or ano pa man nga adlaw, nga i-honor ang Sabbath ni Lord. Kay ang Sabbath day ni Lord, rest of completion, rest of satisfaction. That means, today is the Sabbath day. At day, kundiin dapat, ginsisikta ang presence ni Lord, nga gin-honor ta ang iya presence, kay this is a time of rest. Ang gin-offer ni Lord nga time of rest, today, ang iya ibig sabihin, ayaw na paghulata buwas para mag-obey ka. Ayaw na paghulata buwas para mag-repent ka. Anyakan ni Lord, today is a time of rest. Ibig sabihin, kung igli-lay down mula yan na imo problema, makakaabat kahin kapahingahan. Kung lilit go mula iton nga mga butang nga nakakapabugat ha imo, yan na mismo diri buwas makakaabat kahin katalwasan. Kung matuod ka lahaakon, yan na mismo makakaabat ka hinkalayaan. Kung igli-lay down mula yan na, imo mga kugulanan, yan na mismo makaka-receive kahin kapahingahan. Bugto. The time for entering His rest is today. Diri naton kailangan makig-argue kung Sabado or Domingo man. An aton kailangan isipon, every day is Sabbath day.
Kay ano mga bugto? Kitaan niyo, ano't nangyayari kapag ito sa nga tao soaked his presence ni Lord? They are empowered. The most empowered Christians are those who are soaked in the presence of God. Ang kalibutan niya na mga bugto. Diri, napahuway. Kadadamo hit nangyayari. I do not know kung naaabat ninyo. Ang mga naaabat, hatun waray na, ginuulian niya na. Hatun mga nahagkutan, ginggugutom, hatun mga namatayan. God offers rest for those people. Pero I know, nga an kada usa nga diha aton niya na, may da kanya-kanya nga gindadara. Maybe, usa ka hanguula. Ano? God is telling us right now, mga bugto, that the time of entering His rest is today. Today. He wants you free. God wants you at peace. God wants you healed. God wants you restored. God wants you empowered. An karuyag an Ginoo yana, makaabat ka hinkalayaan bugto. An karuyag han Ginoo yana, karawton mo ini nga prom nga may good future nga naghuhulat ta imo. An karuyag han Ginoo yana, ig-satisfy ani mo kasing-kasing. Maybe nakakaabat kahin emptiness. Nakakaabat kahin sobrang ugaat, sobrang kaguol. Maybe nadi-discourage kaya na. Maybe may mga nawaraha imo yan na. God wants to tell you tonight, bugto, I am here. And I offer you rest, mga bugto. I request everyone to stand. Rest is now. Now is the time to repent and return to God. Now is the time to experience God's presence and peace. Now is the time to start obeying and trusting God. And now is the time to take time and be still in His presence. Now is the time to find the rest in God's presence. Mga bugto, in chapter 7 it says, in verse 7 it says, today, when you hear His voice, do not harden your hearts. Mga bugto, kapag nabatian mo ang boses ni Lord tonight, ayaw pagpatig-ahani mo kasing-kasing. Now is the time of rest. Tama na, bugto. Tama na, bugto. Nadiri at Ginoo na nakukurian ka.
Nadiri ang Ginoo nga nasasakitan ka. Nadiri ang Ginoo nga nagugulan ka. Binibigyan ka ng Diyos ng kapahingahan. Come to me, all of you who are weary and carry heavy burdens, and I will give you rest. Come to me, and I will give you rest. Aadi anakot, mga kamot, andam nga karawaton ka, andam nga pasayloon ka, andam nga higugmaon ka. Lay it down to God. Lay your burdens down. Come in, church. Just open your mouth to God and lay down everything. Do not harden your heart, Bukto. Do not harden your heart tonight. Allow God to give you the freedom and the healing, the restoration. Hallelujah. Tonight, just receive God tonight. He's willing. Oh, Jesus.
We surrender everything tonight, Jesus. We just want to lay down everything, God. We just want to lay down our burdens, God. We just want to lay down everything, Jesus. O Diyos, buligan mo kami, Ginoo. Hallelujah. Buligan kami, O Diyos. Buligan mo kami, Ginoo. Makataluwasan kasalanan, Ginoo. Jesus. There are people in this place, Ginoo, na nakukurian pag let go. Jesus. Sustain. Palakason mo anira pagtuo, Ginoo. May mga tao, O Diyos, na di rin There are people in this place, Ginoo, na di rin nakakatalwasan maglayan nga mga bisyo, Panginoon. Set them free, Jesus. Set them free, Lord. Give us rest tonight, God. Give us freedom tonight, God. Give us rest tonight. Forgive our sins, God. Have mercy on us, Jesus. Have mercy on us, Lord. Give us peace, God. Give us peace, Jesus. Give us peace, Jesus. Open our hearts, God. Hallelujah. Set us free, God. Let there be freedom in this place, Jesus. Let there be deliverance, God. Hallelujah. Help us, Lord. Help us, God. Help us, Lord. Leave me astounded. Leave me amazed. Show off your glory. Let heaven invade. We're waiting with worship. We're waiting with praise for the almighty presence of God to invade. Leave me astounded. Leave me amazed. Show off your glory. Let your presence, for your mighty presence, of God to invade. Awaken our souls tonight, God. Awaken our hearts tonight, Jesus. Help us find rest in your presence. Help us find rest in your presence tonight, God. Set us free, Jesus. Set us free, Lord. Forgive our sins, God. Forgive our sins, Jesus. Lord, nakukurian kami, Ginoo. Di rin naman kaya puliwan ang mga kasalanan nga nag-enjoy kami, God. But we want to be free, Jesus. Gusto naman makalaya, Ginoo. Gusto naman makaranas in kapahingaan, Lord.
want to obey you, God. We want to obey you, Jesus. We want to believe in your promises. Pero mahina kami, O Diyos. There are times na mas ginpipili namon na naman mga kalugaringon nga karoyagon, Lord. But we don't want to live this kind of life anymore, God. The world is in chaos, God. The world in chaos, Jesus. But we want a heart that is calm, God. That is peaceful, God. We want a mind that is peaceful, Lord. We need to experience this rest that you have promised, God. We need to experience this kind of rest that you have promised to your people, God. Buligi kami, O Diyos, nga maging makusugan naman pagtunga na mo, Ginoo. Nga kung umabot man, O Diyos, ang mga bagyo kinabuhi, umabot man ang durudilain ng mga kalamidad, Panginoon, makaabat kami in peace nga dahi mo, Lord, knowing, God, that you are the God in control. Jesus, you are the lover of our soul, the Savior of our hearts, Jesus. We want to put our trust in you, God. Buligi kami nga mag-trust. Buligi kami nga mag-obey, God. Buligi kami, O Diyos, nga ayuso na naman mga kinabuhi nga dahi mo, Ginoo. Tutoy kami kung paano magsunod, Panginoon, ani mo kaburuton, O Diyos. Buligi kami, Lord. Di rin naman kaya nga kami la, Panginoon. Pakusgun mo ang naman mga pagtuo, Diyos. Teach us how to obey you. Help us trust you more, God. Help us realize nga ang amon mga kinabuhi magkakamay-ada lahin fulfillment the moment nga mag-obey kami ha imo, Ginoo. We want to live a peaceful and harmonious life, living according to your will, God. Lord, tonight, as we wait for your presence, we will worship. And we declare in Jesus' name that we will be amazed ha mga butang nga imo ginihimo para haamon, Lord God. Magawas kami hining a place, Lord God, nga malaya naman mga kasing-kasing. Hallelujah. Leave me astounded. Leave me amazed. Show off your glory. Let heavens invade. We're waiting with worship. We're waiting with praise for the almighty presence of God to invade. Leave me astounded. Leave me amazed. Show off your glory. Let heaven invade. We're waiting with worship. We're waiting with praise for the almighty presence of God to invade. We give you praise, Jesus. We give you thanks, Panginoon. Maraming salamat, O Diyos, sa kalayaang aming natatamo dahil sa iyong mga ginawa, Panginoon.
Maraming salamat, O Diyos, sa buhay na may kalayaan at sa buhay na may kapahingahan, Panginoon. O Diyos, mahunguli kami nga daradara at mga pulong nga amon napatian tonight. Natuod kami, Panginoon, nga ikaw ang magsusustain haamon, O Diyos. Bubuligan mo kami kung paano magsunod ha imo kaburuton, Panginoon. Tututdoan mo kami, Panginoon, kung paano tumapod han mga promises nga imo ginhatag haamon, Ginoo. Lord God, hininga kinabuhi, Panginoon, waray kami iba nga matatapuran. We trust in your provision. We trust in your leading. We trust in your words, God. We trust, Panginoon, nga kapot mo kami, haimo mga kamot, O Diyos. Lord, starting tonight, we declare, maglilive kami han kinabuhi, nga fulfilling, nga hin may satisfaction nga dahi mo, Lord God. And everything, Lord God, that we do, we will do it for your glory alone, Panginoon. Thank you so much, Ginoo. We give you the highest praise in Jesus' name.